5,000. Listen, sa'yo ko naman. 5,000 pa niya, tita. Ah, mga bata lang, 20-20 lang tayo. Bata lang ha. Okay. Oh, bata mo na. Bring me! Kapag kailangan tayo, meron ka dyan. Sinabi niya. Bring me, Papa na wala dito. Nandun yung Papa nyo, natutulog. Kunin nyo. Natulog na. Natulog na si Tito. Hindi mo. Natulog ba si Tito? Gusto ba yung ni Carlo, yung bilis ko kanyang kabiyan? Ito. Ayun pala, sa likod daw. Dito. Come. Dito ba? Mga bata lang ha. Bring me. Listen. Leon! Asa si Leon? Leon. Okay, bring me. Dito ako baka malaglag. Bring me. English daw, kaya kumain lang. Ayun, Leon. Liam, bring me ah. I will give you 20 pesos. Ha? Okay, bring me color Wala. rainbow. O basta rainbow. Kailangan na doon yung rainbow. Nung kuha niya yung rainbow, di matanggal. Hindi matanggal yung rainbow ni Liam. Paano yun? Pinukuha niya, ito hindi niya matanggal. Ayan no, hindi niya matanggal. Panalo siya. Panalo. Sige. Sige. Galing ka. Next, bring me. Listen. I-brief ni Papa ang walang laman. Bring me Listen. bag na walang laman. In English. Empty bag. Dali, empty bag. Alam mo tayo, mama? Tama? Alam mo na siya. Okay. Wow, 20 pesos na. Next, bring me. Listen. Where you going? Bring me It's done. Next one. uban. White hair. Right there. Dali! White hair! White hair, hindi tao ha. White hair, hindi tao. White hair. Hindi tao, hindi pwede tao. Dali! Dali! Ayan, tagal. Kagatin pa yan. Uy. No, hindi pwede dog, hindi pwede tao. Kailangan white hair. O na, dali! Wala pa. Saan? Nauna si Ay. Tagal mo eh. Dapat Balita yun. Leon, dapat Next, bring me. Listen. Listen, Leon. Empty wallet rin. Leon, nakain eh. Listen. Bring me Tagal? sapatos na butas. Sapatos na butas. Ang kain niyan. Di ba susuot yan pag walang butas? Di pwede, walang Kain butas. niyan. Ayan. Sige. Bring me sabon. Sabon.
nyo eh. Layo-layo na din sa puno. Tagalog ulit. Eh, saan mo yan? Saan mo? Next. Bring me. Dalawa. Bring me. Malapit na naman. Tagalog. Nagpugas pa lang kamay. Oh, it's done, it's done. Come out, come out, come out. Big Next. Huling line. Ngayon. Next tayo. Next. Bring me. Leah. Leon. Bring me. Listen, listen, listen. Bring me. Medyas. Socks. Socks. Medyas. Jake! Jake! Jake, tinda Jake! Ay! Ang galing na! Anong baho pala? Ano mo yan? Amoy mo? Smell. What's the smell? Smell. Ano may discount? Sabi din eh. Ay, wala baho eh. Amoy dinala. Baho, bisa. Magpa-share baho yun. Ang galing ni Leah ba? May price kayo? Basta pa kasi malalayo. May price lang yun. Ewan, ba't pupunta sila doon? Very good ah. Stop dance. Next time, stop dance. Alas na. Bring me. Hey, let's partner. Oh, listen, listen. Bring me. Bring me na naman. Ano ba? Jacket na mabaho. Jacket. Dali! Away mo. Hello, boy. Hello, boy. Away lolo. Away lolo. Oh, stop that. Stop dance.